Dejan Dragojević navodno je tražio da mu tajno dovedu hođu u zadrugu. On je zbog Dalile navodno promijenio veru i prešao u islam. Veruje da će molitvom vratiti suprugu, koja ga je prevarila sa Filipom carem. U delu dvorišta za koji je mislio da kamere ne snimaju, Dragojević se poverio Marku Đedoviću da bi volio da se što previdi sa Hođom. Ne znam šta da radim, moram da se pomirim sa Dalilom, shvatio sam da je i dalje volim i da ne mogu bez nje, želim da se što previdim sa Hođom, ne mora niko da zna, samo neka mi ga dovedu. Molit ću se sa njim da mi se vrati moja Dalila, rekao je Dejan, a Marko mu je kratko odgovorio. Ne znam koliko će ti to pomoći, ali probaj.